It's you and your world, and I'm caught in the middle. I cut the edge of the knife, and it hurts just a little. And I know, and I know, and I know, and I know that I can't be your friend. It's my head on my heart, and I'm caught in the middle. My hands are tied, but not tight enough. You're the high that I can't give up. Oh, Lord, here we go. I might. Ndabahaye mwiriwe bakunzi ba Ndamujeni TV, nkuko vyama misi yose kuri microphone mwamana na Eric Manirambona alias Mapata Mapatanisho. Uyu munsi rero mane nazanye abashushu babiri kandi ntibyoroshe, ntibizakoroha 2020, ntibizokora. Abashushu banje rero bakongera bakaba n'abashushu bashumani, sinzi ingene babita, baraberewe, basa neza, baraguma batwenga twenga, bose barasa. Aba bana rero babagiza ko amakenga beshi, murabona bose ko basa ariko ntituzi ko bavukana, bafise kandi impano zitandukanye. Uyu munsi nashimye kubahoza, babanza bidondore, hanyuma tuce tuduga muri débat. Iburyo bwanje witwa ngwiki? Akazina ni Christella Dusine wa Mariya. Ibubafu bwanje witwa ngwiki? Uwimana Lisienne. Turi kumwe na Dusene na Lucienne. Mane ntibizokoroha. Lucienne, ndumva ko umeze neza kandi ibintu bimeze neza. Wewe n'uyu muravuka? Oya, ntituvukana, gusa turi abagenzi ba hafi. Ego. Wewe muravukana? Oya, turi abagenzi, dufashanya mu dukorwa duto duto two ku ishuri. Twaramenyanye uko nyene, tugenda turaba abagenzi. Wiga hehe, mu wa kangahe? Niga kuri Ecofo Cibitoki, neuvième année. Nawe wiga hehe, mu wa kangahe? Nanjye niga huitième, Ecofo Rusiga. Igice ca mbere wabaye wa kangahe? Igice cya mbere nabaye uwa mbere. Ego. Nawe igice ca mbere wabaye? Sinaronse amanota ashimishije cyane, ariko naragerageje. Kizi utavuyemo? Ego, sinavuyemwo. Bakunzi ba Ndamujani TV, utu tushushu twanje twateguye rero ikiganiro tuza kubazanya hagati yabo. Wewe hari icyo muhurirako n'uyu, nawe hari icyo muhurirako n'ujya, ni nk'ikihe? Icyo duhurirako ni uko turi abagenzi kandi tugahura turi muri club imwe, twese tugakunda gutamba intambo z'ikirundi. Nivyo. Club yi? Club Umuco ikorera kuri paroisse Christ Roi muri province Cibitoke, commune Rugombo. Yego, nico gusa muhurirako? Yego. Nawe icyo muhurirako cane na Lucien niki? Icyo duhurirako, turahurira muri iyo club, n'iyo akantu kagoranye ibintu byo ku ishuri tugafashanya. Mugafashanya? Yego. Ku mbago murafashanya nurasuko? Oya. None nk'ubu muhuriye ahantu iyo mukumburanye, nk'uvuze ati jewe Lucien ndakumbuye, ushobora kuvuga ati aka karirimbo woririmbira umugenzi wawe nyine, ukavuga ati canke akari kantu wamugirira muhuye kerekana yuko umuntu umukumbuye nakahe? Akantu nomugirira kerekana ko ndamukumbuye, ca mbere na mbere kubera ndamukunda cane, ndakunda kumucapira udushurwe kenshi. Ndabikunda kenshi kubera n'umugenzi nkunda. Vyoba vyiza nawe ndakagucapiye. Gusa ikintu kenshi nkunda kumugirira, turahura ko ndakunda kumuririmbira akaririmbo ka Ivry. Gacishe ko twumva. Ya wundi munsi. Murakoze. Inyuma yaho nta kindi? Oya, nta kindi. Nawe nk'igihe umukumbuye, akantu wamugira nka surprise aba arakahe? Ubwa mbere duhuye manza nkamuramutsa nyine, nkamugwa mu nda ko mba ndamukumbuye. Ibigumbagumba. Byinshi nyine, nkamugumbira. Hama kuko je muri je nkunda ibintu byo gutamba, nca ntamba nyine, nkamutambira. Yego. Kugira ngo iyo muriko muratamba. Abandi bana babona gute? Uko babibona ntabwo tubimenya, kuko ntabwo baza kutubwira ngo twakoze ibi, ariko nyine turabikora uko biba biri. Iyo nawe muriko muratamba, muvuye nko mu rubanza runaka, abandi bana babona gute? Iyo tuvuye gutamba, nko sero nkuko nk'iyo tuvuye gutambira nk'umugeni muri mariage, abandi bana nyene baratusamarira, bakaturaba, bakibaza ko turi abana batari, ariko biba ari bisanzwe kuko twakuze tubikunda, twarabimenyeye, gusa nyene baradusamarira. Okay. Ni kihe kintu kikuryohera iyo uriko uratamba? Ikintu kindyohera, gutambisha umugeni. Cane gose. Ego. Ni kihe nawe kikuryohera nk'igihe uriko uratambisha umugeni mu rubanza, utambisha umugeni, ukavuga ati: "Je ngoma ntambisha umugeni atari gwanje"? Ni kihe kice kikuryohera? Wumva umeze gute? Muri je mba mbona bimeze neza, biryoshe, nkibaza ati ibi biriko biraba bizogera nanje bikaba. Wumve indota afise eti ibi ndiko ndagirira abandi none nanje bizonshikira. Ndabikwifurije kandi bizogushikira. Bakunzi ba Mujani TV, kuri uyu munsi rero murumva ntivyoroshe. Hari igihe rero kenshi iyo turi mu biganiro nk'ibi, aba ugwaruka nka bamwebwe bababona, sinzi ingene bababona. Nk'ubu abazobabona muri ko kuri kiganiro ca Mujani TV bazokwiyumvira ko umwe ari hehe? Baziyumvira, bibaze se byagenze gute, byaciye mu yihe nzira kugira ngo bagere kuri urwo rwego nyine, bizobatangaza, yego. Nawe niko bibona? Naje ko ndabibona. Hari abantu benshi rero kenshi iyo bakundanye, na kahe kantu wokwifuriza umugenzi wawe kugira yumve ko umufise ku mutima? Akantu nokwipfuriza mugenzi wanje, cyane cyane nk'uyu turi kumwe dusine, akantu nomwipfuriza, ndamwipfurize umwaka wa 2020 umubere mwiza w'amata n'ubuki, kuko ndamukunda cyane, yego. Dusine, nawe umwipfuriza iki? Ndamwipfurije ko haje yagize muri iki gice kugira abe uwa mbere, azokwamaniye effort, ntazigera asubira inyuma, kandi bizokwame bigende neza. Yego. Hari abana benshi rero bataba bari mu ma clubs, batazi ivyo vy'intambo, bibereye ngaho, uko mwobahanura iki? Nobahanura yuko bogenda mu ma clubs atandukanye, ni menshi, bakamenyera ibintu byo gutamba imbyino, kuko nakaranga n'imico kama y'Abarundi. Bavuze umuhimba bweze baba bavuze umushoka, sinzi ko ariko kimeze. Nawe niko ubibona? Sha, niko ndavyumva. Murakoze cyane. Bavuze ati turi batatu badatana mu ndagano, baba bashatse kuvuga iki? Ubu byo ndibaza babikuye kuko n'amashiga ntigera avana ya mara atatu. Nibaza ko ariho babikuye yuko batatu badatana mu ndagano. Yego. Nawe niko ubibona? Nanjye niko ndabibona, kubera ko iyo utetse ku mashiga abiri ibintu birameneka. Umva ni Batana mu ndagano. Ego. Ni kuvuga wewe nk'ubu wicaye, je nkahagarara, urabona ko tuba dutakaje, twe duca tubona turi hejuru, mugabo twe cya kintu badukoreye kica kigira gute? Mugabo tugumye hamwe kirashoboka. Nuko nawe ubibona? Ego, nanjye niko ndabibona. Urafise nyokuru wawe canke sogokuru? Nyokuru ndamufise, gusa sogokuru yagiye kundimira ibijumba, ego. Urafise sogokuru wawe canke nyokuru wawe? Oya. Nk'igihe wohura na sogokuru wawe, uwo mubwira agucira iki, igitito canke umugani? Igihe twahura na sokuru nomubwira akanjira umugani. Nawe? Iyo tuza guhura nabo nkababona, byose bari kubimbwira, kuko ni ibintu byiza cyane. Murakoze cyane. Nk'igihe umugenzi wawe yogwa mu ikosa ku ishuri, uwo muhanura gute? Nk'igihe umugenzi wanje yogwa mu ikosa kw'ishure, nomuhanura ntazobisubire, kuko ndababara kenshi baba bariko baramuhana, mba numva umengo bohana jewe. Kubera iki iyo abanyeshuri kenshi bakoze ikosa banka guhanwa? Biva kuki? Kubera ko impamvu babitinya canke babyanka bivana n'ukuntu kubera n'igihano baba babahaye muri uwo mwanya. Gendera kubaha impanuro. Impanuro nobaha nuko. Cyane cyane nk'abanyeshuri, twakwigenza buke buke, twubaha abarezi bacu n'abigisha bacu, kuko batumariye byinshi mu buzima, batwigisha. Nobahanura babubahe cyane. Yego. Ngira murumva yuko impanuro ariko baratanga urugwaruka, nibaze yuko ruzoshikira benshi kandi ruzokiza abatari bake. Nibaze hanyuma nitwabakenera tuzobaronka. Ego. Nakahe kajambo woterera inamjandi, wosaba muri namjandi bikagenda neza, canke ukasaba ati bizogende nabi, nakahe? Akajambo nababwira bwa mbere, mbaye ndabashimira kungene batwiyumvirira bakatuzana ngaha twe dukwiye kino kiganiro. Murakoze. Ego, hama bakabandanya bakorana inguvu nyinshi kugira ngo babashe gutera imbere, barabe n'abandi bana bameze nkatwe turi mu bigero rimwe, babakoresha ibiganiro nyene bisanzwe nk'ibyo baba bafise babayemwo hamwe n'ibyo. Ego. Akajambo twosozerera ko nadufasha nuko twobasaba ko mubandanya mutwitaho nk'uku nyene, murondere n'abandi nka twebwe nk'uku nyene, mubitaho nk'uko mutwitaho. Hanyuma nitwabakenera tuzobaronka? Ego, nimwadukenera muzoturonka. Mugiye kubwira iki urundi rwaruka? Tugiye guhanura urundi rwaruka kugira ngo rukurire mu mico y'akaranga, kugira ngo twubahe abigisha, abarezi, ibintu nk'ibyo. Bakunzi ba Inamujani TV, nuko rero ikiganiro twateguye uyu munsi, twari kuyaga n'aba inshuti zanje, urwaruka rwacu rufise impano zitandukanye nkuko go twama tuko turabikora ko bukeye ko bwije. Reka tubabwire ati naho ubutaha.